Helo bawb, wi lan yn y shed ffwrs yn ei carthu nhw mas, a wi eisiau gweithio chi heddi, siwt, allwn ni newid y cwrtaeth yma, neu'r tail yma, mewn i rhywbeth sy'n creu gres i ni dyfu egin blanhigion yn ystod y gwanwyn. Prif job gwely cynnes yw i gadw egin blanhigion yn gynnes yn ystod y gwanwyn. Yw wedi'n gynnar yn y gwanwyn pan mae'n dal bosib rewi, ond hefyd mae fe'n helpu nhw i dyfu'n gynt, achos mae'r gres yn grisogi'r prydd a hynny'n sbarduno tyfiant crif a iechus. Y peth cynta sydd angen gwneud yw dod o hyd i fframin. So fi'n defnyddio fe'n hen, hen gwb neu pen uh, ffwls o da fi'n gorwedd gwmpas yr ar ardd, dim defnydd arall iddo fe. Felly, fe chi, chi gweld, mae'r weiren fan yn dda, achos mae'n helpu cynnal y deunydd yn y gwely. Ond wedi gorchuddio fe gyda um, bubble wrap neu deunydd lapio a hefyd insuleiddio um, ar gyfer gwresogi neu redit y tu ôl i berwydd neu boelau neu beth tebyg. Gallwch chi ddynoddio o lan. Mae lan i chi'n llwyr. Mae chi mod, unrhyw beth sy'n mynd i helpu gynnal y gwres yn y gwely. A wedyn, Fy un i lanw fe gyda llail um, o'r lled folth a'r lled hwied. Gallwch chi ddefnyddio tail cyfylau, tail gwartheg, unrhyw beth sydd gyda chi wrth law sy'n cynnwys nitrogen a carbon hefyd. A beth sy'n digwydd, wrth bod chi'n pentyrnu fel an, mae'r micro yn y deunydd organig yn dechrau cyflyri, maen nhw'n dechrau um, torri'r deunydd lawr, a hwnna sy'n cynhyrchu'r gres yn y twnnel tyfu. Mae'n anhygoel o beth. Mae'r um, gres yn genol hwn yn gallu cyrraedd o, oh, yn agos at 60 gradd Celsius yn rwydd yn y dyddiau cynnar yna. Felly, chi'n chi ni lan o ferau tlannu'r top, a wy'n defnyddio hen gart bych fan hyn a doi fwced. Felly, mae'n dasg ddigon... Um, beth yw'r gair gwed? Um, dim slafaidd de, ond mae tipyn o waith i wneud i fynd i lan o fe, ond mae bydd y werth yn y pen draw, a nod dim bach i'n meddwl, pam i chi'n cynllunio eich gwydr neu'ch twnnel tyfu, newch yn siŵr bod y chwybren yn chi cymryd unrhyw wilber neu garsydd gyda chi, ond ni'n amlwg yn meddwl bod e'n fwy o flynyddoeth i, i dyfu dife a mefus, ond dyna ni, ehm, chi'n ddim rhi bydda i wedi gwpla hwn yn cyn pen dim cyn i chi weld. Ond wrth bod fi'n llanw hwnna dod o fi'n ôl ymlaen, llanw fe reid llanu'r top, bydda i'n dewnsglau yn y fe wedyn i wasgu fe lawr fe bod dim ar yn genol e, achos bydd hwnna jyst yn arafu'r broses lawr. Chi'n gallu dyfrio fe gyda dŵr cynnes, um, e, dim berwi cynnes, a wedyn bydd hwnna yn ei hunan e, yn cyflymu'r broses. A mae'n arbennig, achos yn ymwedig yn hwyr yn y geia fel hyn ac yn gynnar yn y gwanwyn, Mae'r nos wythi o'r na'r hew yn gallu dalan ni mas. Mae'n gallu gafel ar ein egi'n blanhigion ni a chreu um, pob math o broblemau yn gynnar yn y tymor. Felly, wrth bod ni'n creu ffynhonell o res hollol naturiol fel hyn, mae'n helpu ni fel garddwyr i dyfu cyn gymryd yn fwy yn gynt yn y tymor. Hefyd, wrth bod hwn yn amlwg yn torri lawr yn sydyn, yn gallu ddefnyddio'r deunydd organig yma wedyn, yn syth ar yr ardd, fel bwyd i planhigion neu fel, e, fel cwrtaith. Fe chi gewch chi ddim byd gwych na gwely cynnes i losgu lawr unrhyw dail crif newydd, fel y byddwch chi'n defnyddio fe'n sydyn. A os oes gyda chi heintiau yn yr ardd, neu unrhyw beth chi'n modd sydd chi wedi heintio'r dail fel... E, powder i mildiw neu rhywbeth tebyg. Y chi bach yn ansicr ydy'r domen gompos wedi cyrraedd digon o res i ladd er, er, um, y, y, yna yn y pryd. Wel, rowch y dail yng ngwylod gwely cynnes. Pid o'ch y roi fe riagos i'r top, achos chi'n eisiau peryg bod hwnna'n trosglwyddo i'r planigion newydd. Ond os rowch chi fynd yn reit lawr i grombil y gwely fel hyn, Be ffindwch chi yw bod hwn, achos bod e'n cyrraedd y fath res fel wedys i o'r blaen, yn ddigon i ladd unrhyw, uh, wel, y rhan fwyio o heintiau yes, sy'n effeithio ar, um, ar, ar rael, um ein cnydyn ni, beth. Um, ond ie, yeah, gwely cynnes, mae e'n un o'r pethau gorau wedi bod yn gwneud dros dim os uh, am hynny o gwbl. Um, ond byddwn ni'n gweud, os chi'n mynd o gwmpas ei wneud, newch yn siŵr bod chi'n gwneud un digon o seis, achos os yn nhw'n rhy fach, mae nhw'n cochi gres yn gynt na gyd. A bydd hwn nawr yn para o leia mis i bimp wthnos o res, felly bewn ni'n gychwyn mis mawrth nawr, felly bydd hwn da fi tan genol mis ebryg. Os nad yn hwyrach efo, chi gwastad yn ychwanegu bach o um, nitrogen neu garbon mewn i'r gwely i, i ailfwydo fe i, um, i gynnal y gres am gyfnod hwy hefyd. Fe ie, yeah, un o'r pethau gorau fi'n sicr wedi'i wneud um, yn yr ardd i'r gwely cynnes yma. Nawr un peth fi'n gyffroes iawn, achos bod fi'n adeiladu'r gwely cynnes yma, o'r blaen fi jyst wedi rhoi deunydd organig neu tair ffwls. Ond byw i ddim wedi gwneud, a byw i'n abrofi dylai ni, yw ychwanegu bio sia. Nawr beth yw bio ond ffurf pur iawn ar garbon. A mae'n helpu i gyflyru'r compost ac i gyflymu pethau, achos mae'n bwydo'r microorganebau, ac mae'n creu hinsawdd da iawn iddyn nhw chiosi. Felly, dwi'n gobeithio Wrth ychwanegu hwn, dim gormod, jyst tim bach, bydd e'n helpu i greu gres lot fwy sydyn na beth byd bydden ni fel arfer. Felly arbrawg y wyth, mae'n bosib y bydd hi'n goginio fel otri gloi, cawn ni weld, ond gan bod' e'n dda iawn i helpu system gompostio, fel chi gweld efo hyn, mae'n mae arbennig o stoff, fi'n meddwl mae'n bosib y bydd e'n helpu hefyd i greu gres yn y gwely cynnar, felly chi cawn weld. Wi wedi cwpla llan gwely cynnes nawr gyda'r tail ffos i gyd. felly'r unig beth da fi ar ôl i wneud, wi'n mynd ben topau, gwasgu fy gyd lawr, ac wedyn dros y dyddiau nesaf, monitro'r gres. Ydym ni'n ôl i weld beth yw'r gres cyn rhoi'r planhigion bach arno fe.